Assalamualaikum teman-teman. Nama aku Abia dan Lia. Hari ini Abia dan Lia punya makanan yang dalamnya mozzarella loh. Ini ondol. Ini tuh enak banget. Aku juga enak loh nih. Dalamnya mozzarella kata mami aku. Yuk kita lihat. Ondel. Nah ini tuh mozzarellanya. Aku suka mozzarellanya. Enak banget itu lagi pula deh. Ya, kayak di sama apa? Di coklat gitu. Enak banget. Udah gitu ada kriuk-kriuknya, ungunya pas rasanya. Nah kalau itu sampai sini dulu ya, jangan lupa subscribe, komen, dan share. Dadah.